glass to see whether people still recognize this small face. Then I just notice somebody say, "Osho Baba, Osho Baba." And I say, "Make I stop. Make I greet una." Because when I be dey here, when I be una governor, una voted for me. Una listen to me. Na una draw my attention say this road no good. Una remember? You know how the road used to be? You see say every job wey I do, I take good heart do am. Na im make all the road wey I do, none of them don fail. No be so? What is good is good, and what is bad is bad. As you can see, since I left, you don see any new road wey be dual carriageway like this for Benin? All those new red roof school wey we dey do, you don see any new red roof school? Now, the hospital wey I build, wey I say make people dey go to, now they put plenty money on it. You can't enter the hospital. Na private person dey run am. But na private money we take do am. Na una money. So wetin happen is unfortunate. But who talk say e get sense? They say many days for the thief. That is why I play that music. As e dey pain them, e dey sweet us. As e dey sweet us, e go dey pain them. E dey pain them, e go dey sweet us. Sweet us, e go dey pain them. Them. You know why I dey sing am? What happened on the 25th? E sweet me for body. You know why? When governor no gree listen to ordinary people, I saw Benin women carry green leaf, dem dey cry, say their money. Governor go call say make dem leave am. I saw women crying in Benin. I saw youth protesting for flood. Water go don enter motor. You know I was doing the drainages. Everything wey I start, the man stop am. Now Benin don dey return back to pre-Oshiomhole era. So when e dey do am, e think say e get power. But you know you can deceive people sometime. When me I take eye see am say this man no be work he come work. Na thief dey come thief. That is why.